Svi se danas igraju sa Bibinom macom. I sa Lambertom i gospodinom Marfijem. Kako je lepa maca! Kako se maca zove? Brusnica! I Minus hoće da se igra s macom. Svi mogu da se igraju. Vidiš, Minuse? To je Brusnica. Ne, Minuse, mace se ne ližu. Slušao bi Minus. Hajde, maco, juri re! Hoćeš da legneš pored Lamberta? Maca neće da se igra igračkama. Čime mace vole da se igraju? Poko ima ideju. Poko, Bibi, pop! Šta to crta? Sapun? Sapun na kanapu? To je miš! Mace vole da se igraju sa miševima. Odlična ideja, Poka! Hajde, Brusnice! Neće ni sa tim da se igra. Sa čim Brusnica voli da se igra? Brusnici se sviđa Minusova igračka. To je smiješno. Minus hoće svoju igračku. Brusnica je legla na Minusovo ćebe. Minus ne želi da ona leži na njegovom ćebetu. Ne, Minuse! Pusti je da leži na tvom ćebetu. Minuse, ostavi je na miru.
Minuse, jesi li dobro? Tužan je. Šta Minusu može pomoći da bi se osjećao bolje? Zagrli Minusa. Zagrli Minusa, stegni ga čvrsto i svi problemi proći će brzo. Da li se osjećaš bolje, Minuse? Osjeća se bolje. Odlično, Minuse. Znam da si bio tužan. Brusnica je uzela Minusovu igračku i njegovo ćebe. Nije lijepo uzimati tuđe stvari bez pitanja. Brusnica je sada tužna. Minus ima ideju. Poko i Bibi se danas igraju sa Bibinom macom. I sa Minusom. Najbolji prijatelji znaju kako da se zabave. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Stavi ruku na bok, lupi nogom o pod, igraj hipiti pop, Poko hipiti pop. To je pravi Poko pipiti pop. Poko hipiti pop. Ovaj ludi ples igra se stvarno bilo kad i bilo gde. Svako dobre je za ludi ples. Hajde igraj ti ovaj ludi ples. Hajde podigni prst, stavi ruku na bok, lupi nogom o pod, igraj hipiti pop, Poko hipiti pop. To je pravi Poko pipiti pop. Poko hipiti pop. Žaba dobro skače ovaj ludi ples.
digni prst, stavi ruku na bok, lupi nogom o pod, igraj hipiti pop, poko hipiti pop. To je pravi poko hipiti pop. Poko hipiti pop. Vreme je da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji